Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас да ме, Анастасия Михайлова. Ми уджалам веськыд эфирын, а сідзкӧ ті тшӧтш верманныд миянкӧд сьывны, гижны ассьыныд сьӧлӧмкылӧмъяс и юасьны миян гӧсьтлысь. А талун миян студияын Дмитрий Филиппов, «Патриот» челядьлы творчество керкаын велӧдысь, сьылысь, ворсысь. Зэв рад, Дмитрий, тэнӧ аддзыны миян студияын. Торйӧн нин татшӧм гожся лунӧ и кывзыны тэнсьыд сьыланкывъяс. Но мый заводитам, наверно, сьыланкывсянь медводз. Да, давайте важджык, да, важджык песнясянь ворсам. Ага. Да, медся первой песняыс, кодӧс ме гижи коми кыв вылын. Чужанінса сьылысьяс, олӧм тіпкӧм кылысьяс, тіян гудӧк шыясын, енэж рӧма тыясыс, тіян ворсӧм-йӧктӧмӧ парма горсӧ ӧктӧма, кывбуръясас олӧмыс, йӧзӧн зільӧм колӧмыс. Гажӧдчыны тан кужӧны зонъяс, нывъясыс. Волӧй сэтчӧ, кӧні чужӧны сьыланкывъясыс. Сьылысьяс да йӧктысьяс, вирӧс ворсны тшӧктысьяс, юргысь Марьям ольясын видзьясыс да ёльясыс, кывзӧлӧння лолышта, том дунамсӧ колышта, локтысь лунсӧ мичмӧдны, кылысь гажсӧ вичмӧда. Гажӧдчыны тан кужӧны зонъяс, нывъясыс. Волӧй сэтчӧ, кӧні чужӧны сьыланкывъясыс. Гажӧдчыны тан кужӧны зонъяс, нывъясыс. Волӧй сэтчӧ, кӧні чужӧны сьыланкывъясыс. Збыль гажӧдчыны кужӧны. Буретш нин Помӧсдінын, да? Да. Кытысь тэ воин? Помӧсдінын, да. Помӧсдінын Филипповъяс кыдзи лоӧны? 10 во сайын эз на вӧвны. Но Помӧсдінӧ, ме Ижмасан оз кута сёрнитны, Помӧсдінӧ миян висьталӧны. Получается, 12-ӧд воын локтіс менам вок аслас ёрт дорӧ. Женя Филиппов локтіс Глуханич Андрей дорӧ. Олыштіс сэтӧн во, а ме сэк вӧлі 13-ӧд воын помала колледж искусств. И вот, и мен колледжсӧ помала, и мен эськӧ та карса олӧмыс вӧлі оз зэв ёна кажитчы, ме думайтча, либӧ кӧ мен Ижмаӧ да локны, либӧ кутшӧмкӧ выльджык местаӧ локны. И вот ме бӧрйи выльджык местаӧ локны, и сэтӧн 10 во нин ола. А кыдзи бӧрйӧмыс вӧлі? Вот мунін вокыдкӧд? Но, али пӧвтӧ сэтысь аддзин, али кыдзи? Пӧвсӧ ме... Либӧ рынас нин тай. Гӧтырыс ме аддзи почти сразу, кыдз локті 13-ӧд вонас. Вот, а вок оліс сэтӧн, да, во оліс, висьталіс, нормальное место, позьӧ локны, и как бы удж сразу аддзысис меным, кстати, да, 10 во нин ме, юбилей менам таво. Удж, Дом творчествоын уджала 10 во, вот. И сразу вот кыдз локті сэтӧн, 10 во уджала, и уджала, и уджала. И збыль вылас кӧ сьыланкывъяс гижан Помӧсдінын, кыдзи петӧны сьыланкывъясыс, это, лёк туйӧд мунан да думад воӧ али, или кыдзи? Да, оз, оз, оз. Туйсӧ, кстати, вӧчӧны, так что... Да, вот тайӧ медся бур, сы вӧсна мый регыд лоӧ сэтӧн фестиваль, и унаӧн кӧсйӧны локны тайӧ фестиваль вылас, видзӧдлыны, мый сійӧ сэтшӧмыс. Да, локтӧй, пожалуйста, мый унджык морт локтас, кутшӧм фестиваль, мый? Фестиваль «Ваберд», да, фестиваль «Ваберд», рочӧн кӧ шуны, фестиваль живой музыки, да. Идея сы, мый, ну, мед некутшӧм минус, да, эз вӧв, мед ставыс вӧлісны, ну, музыкаыс мед вӧлі ловъя, да. от сих до сих. Вот. И тэ вот тайӧ жӧ мыйкӧяс кутчысян, мый тэ ачыд гижан, ачыд ворсан, и челядьтӧ велӧдан сідзи, медым некутшӧм минусъяс эз вӧвны, ну, мед найӧ асьныс сьылісны, ворсісны, гашкӧ, думайтісны аранжировкаяс сэтшӧм. Ну, челядьыс, дерт, ӧні абу сэтшӧм самостоятельнӧйӧсь, да? Налы колӧ ставсӧ, ну, готовӧй нин колӧ сетны, петкӧдлыны ставсӧ. Вот. А культура. Да, сійӧ жӧ кутшӧмкӧ культура, да, аслысног культура, да, ну, культура живой музыки, кутшӧмкӧ шуны. Сійӧс колӧ кутшӧмкӧ сӧвмӧдны, развивайтны. Сійӧ сьӧкыд, шуа сразу. А мый нин сьӧкыдлуныс? Сьӧкыдлуныс, мый колӧ уна тор, инструментъяс колӧны, колӧны кутшӧмкӧ тӧданлунъяс, да, кужӧмъяс колӧны. Сэсся ӧтнасыд кӧ, вот, допустим, да, тэ ворсны кужан, барабанъяс вылын кужан ворсны, гитара вылын кужан, гитара вылын кужан ворсны, клавишнӧйяс вылын кужан ворсны, да. Локтан тэ концерт вылӧ, и кутшӧмкӧ грамотнӧй звукорежиссёр тэ, тэнад номерыс оз артмы. Тэн колӧ ещё грамотнӧй звукорежиссёр. Кстати, Валера Васильев, привет, татшӧм звукорежиссёрыс миян эм. Вот. И сійӧ пыр миян отсалӧ. А вот думыштны кӧ, ачыд эштӧдін народнӧй отделение. Народное отделение, да, народный хор. Кыдзи лои сідзи, мый тэ вот сэтшӧм мультиинструменталист, мый уна сикас инструмент вылын кужан ворсны, но и ещӧ кужан велӧдны и челядьӧс, сы вӧсна мый кужны ворсны аслыд да велӧдны челядьӧс, тайӧ вообще кыдзкӧ из разных опер. Да, но, ну, шуам, ворснысӧ, да, кужа мый ворснысӧ, ме бы эг шу, мый ме прям кужа ворснысӧ, ме тӧда, кыдзи ворснысӧ, да, потому что ме просто тӧда музыкантъясӧс, действительно, да, коді кужӧны ворсны. А ме сідз позьӧ висьтавны по верхам, неуна кужышта, и, ну, скромничайта, наверное. Ну, нормальнӧй кужа, да? Ну, как бы для сельской местности бура кужа. Вот. И сійӧн ме век нин кужа вӧлі ворсны. Ну, шуам, 10-ӧд классянь, сійӧ кутшӧм во вӧліс, 2005-ӧд во, наверное, вӧліс, да? Миян медся первой группаыс артмис Ижмаын, да? Школаын на ме сэк велӧдчи. И сэсянь мыйкӧ ньӧжвӧлян быд во, мыйкӧ выльтор велалан, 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 велалан. Вот. А колледж, да, колледж искусствоас кудз ме поступиті, народное отделение вылас. Дерт, кӧсйи кутшӧмкӧ эстраднӧй, да, отделение вылӧ поступитны. Но тӧдӧмлун эз тырмы, кужӧмлун эз тырмы, и босьтісны менӧ, да, слава богу, босьтісны менӧ народнӧй хор вылӧ. И да, и, кстати, зэв бур, мый ме сэтӧн велӧдчи, мыйла инструмент вылын ворсны, да, сійӧ ӧтитор, а сцена вылын сьывны и асьтӧ петкӧдлыны, сійӧ дзик мӧдтор, да. Скажем, инструмент вылын ворсны позьӧ, ну, плюс-минус, нормальнӧя позьӧ аслыд велӧдчыны, да. А сцена вылын асьтӧ петкӧдлыны колӧ тоже кужны, и сійӧс, мен кажитчӧ, хоровӧй отделение вылас менӧ велӧдісны, да, ачымӧс петкӧдлыны, в первую очередь. А мый кокньыджык, сцена вылын выступайтны али инструмент вылын ворсны? Ну, и сійӧ, и тайӧ сьӧкыд, ме ог вермы висьтавны. Да, мен челядь даже пыр локтӧны, юасьӧны, да, барабан вылын кокньыджык велӧдчыны, либӧ гитараӧн кокньыджык велӧдчыны. И татӧн сьӧкыд, и татӧн сьӧкыд. Сійӧ, да. Но, дерт, хорын кокньыджык, мыйла тэ абу ӧтнасыд. И тэ быттьӧкӧ верман неуна, да, ошибитчыштны, и, ну, нимен страшнӧйыс оз ло. А тэ кӧ инструментӧн сулалан, тем более, допустим, барабаныс жӧ ӧти сцена вылас сулалӧ, установкаыс. Тэ кӧ мыйкӧ торксян, сійӧ сразу заметнӧ лоас, и вот, сійӧ, да, ответственностьыс быттьӧкӧ ыджыдджык. Кутшӧм водзӧ сьыланкыв сьылам? А, сьыланкыв, да. Кстати, первой сьыланкыв сейчас расскажитышта, наверное, неуна. Сійӧ меям, сейчас, кутшӧм во. Наверное, 16-ӧд воын ме сійӧ гижлі. Ме песняяссӧ вообще ог гиж, вот, быттьӧкӧ, вот песняыс раз, и меысь петіс песня, сэтшӧмыс оз овлы, да. Менам песняыс конкретно, допустим, ну, конкурс, районный конкурс «Юные дарования», да. Ме тӧда, мый челядьлы колӧ кутшӧмкӧ песня. Так. А, и то есть, и сылы гижан. Специальный, да, вот кутшӧмкӧ, да, дата кежлӧ ме гижа песня, да. Да. А, да, кстати, вот песнясӧ «Гажӧдчыны тані кужӧны», зэв кузь названиеыс. Сійӧс гижлі 16-ӧд воын, а тайӧс, а мӧд песняыс роч кыв вылын, шусьӧ «Весна придёт». Сійӧс тоже ме гижлі челядьлы, сійӧс ме гижлі 18-ӧд воын. Да. Сьылам песня, да? Сьылам. Ещё зима, ещё искрится снег, и воздух скован льдом. Но с каждым днём всё громче, птицы всё веселее поют. Ещё зима, но каждый ждёт её зелёную пору. И с каждым днём всё громче птицы всё веселее поют. Весна придёт, как всегда, немного позже, чем ждёшь. Весна растопит снега, и от весны не уйдёшь. Небо будет всё выше, солнце будет всё ярче, воздух теплей, и все ручьи вдруг побегут к реке, журча и хохоча, и всё вокруг проснётся, от зимы отвернётся к весне. И в каждый миг родится новый луч добра и теплоты, и всё вокруг проснётся, от зимы отвернётся к весне. Весна придёт, как всегда, немного позже, чем ждёшь. Весна растопит снега, и от весны не уйдёшь. Небо будет всё выше, солнце будет всё ярче, воздух теплей. Весна придёт, как всегда, немного позже, чем ждёшь. Весна растопит снега, и от весны не уйдёшь. Небо будет всё выше, солнце будет всё ярче, воздух теплей. Весна придёт, как всегда, немного позже, чем ждёшь. Весна растопит снега, и от весны не уйдёшь. Небо будет всё выше, солнце будет всё ярче, воздух теплей. Вот. Став вот сьыланкывъясыс быттьӧкӧ неуна регги вылӧ манера, да? Гашкӧ, ме жӧ ачым ог вермы, да, сійӧс оценитны. Быттьӧкӧ ме сійӧ кыла тадз, вот сійӧ ме, вообще, ставыс тайӧ ме гитара вылын ворса, но как бы песняясыс тайӧ гижӧмаӧсь ыджыд, да, аранжировкаяслы. Вот мед группа ворсіс, да, барабанъяс, бас, да, клавиши. Та, скажем, кутшӧмкӧ упрощённый, да, вариантъяс, да, ме сьыла. Вот. Ну, скажем, ну, акустический рок, гашкӧ, кутшӧмкӧ фолк-рок дорӧ матынджык, гашкӧ, регги, ну, вот коді кыдз кылӧ, сідзи выйым. Ме ог висьтав, мый та кутшӧмкӧ попса либӧ рок, ну, кыдзи сьӧлӧмыд кыскӧ, быттьӧкӧ сідзи гижан. Вот тайӧ олӧм юкӧн вылӧ тэ кӧсъян тадзи гижны. Да, да, да. Но ог даже кӧсъя, ме верма гижны сійӧс песнясӧ, мед сійӧс вермисны ворсны менам челядь. Вот. То есть, как бы, менам кутшӧмкӧ рамкаяс, да, тоже выйымӧсь. Ну, вот, допустим, кутшӧмкӧ технические задания, да, ну, шуам, код вылӧ ме гижа песня. Но абу сэтшӧмыс, мый тэ сьыланкывсӧ гижан, но сы вӧсна, мый вот сьӧлӧмыд кыскӧ. Или куш вот меным колӧ, и всё, ме гижа. Но сійӧ как бы кутшӧмкӧ заготовка, да, менам выйым пыр. Код раз, раз, и менам вот артмис, да, код, вот кутшӧмкӧ, да, гитара вылын мелодия. И вот ме тӧда, мый сійӧ гитара вылын, ну, кутшӧмкӧ наигрышыс, да, менам эм. И ме сійӧс вошъя, вошъя, и развивайта, развивайта, и артмас кутшӧмкӧ песня сылысь. Дмитрий, колӧ восьтыны гусятор, мый тэнад творчествокӧд ме заводиті тӧдмасьны сы бӧрся, кор ме аддзи тэн челядьӧс. Ме аддзи 2018-ӧд воын миян передачаысь, кыдзи сьылӧны тэнад челядьыд. Ме кора режиссёрӧс пуктыны тайӧ видеороликсӧ, ӧттшӧтш видзӧдам. Где бы ты ни был, что б ты ни делал, ты с нами. Солнце одно, и небо одно над нами. Сосны, ели, липы и вясы, мои Родина твоя, я одна. Где бы ты ни был, какой бы дорогой ни шёл, в сердце всегда останется тропка домой. К милому дому, родным просторам, друзьям. Сделать мир лучше можешь только ты сам. Посмотри вокруг, улыбнись, мой друг. Мир вокруг тебя — это твоя земля. Океан лесов и хлебов в полях. Родина твоя необъятная. Все скажи. Да, тайӧ сейчас здук мысти тайӧ видео йывсьыс сёрнитам, косталам реклама вылӧ. «Ми тані сьылам» уджтас бара на веськыд эфирын. Юасьӧй, гижӧй миянлы. Талун миян студияын Дмитрий Филиппов. Ӧні вот буквально рекламаӧдз видзӧдім ролик. Код серти ме заводиті туявны тэнсьыд творчествотӧ збыль. Кор ме кывзі, ме шуи, коді таясӧн веськӧдлӧ. Мен шуисны, вот сійӧ, коді пӧ тай ёна вӧлі махайтчӧ, сійӧ пӧ и веськӧдлысьыс. А збыль вылӧ кӧ, вот челядькӧд уджавны, и мед наяс мыйкӧ, но, наяс долженӧсь мыйкӧ выдавайтны, вот татшӧм, ме бы шуи, та вӧвлытӧмтор на, кутшӧмкӧ вӧвлытӧм музыка, вот сійӧ кад кежлӧ кӧ. Ну, этша йӧз вӧлі сэки тадзи ворсӧны, и тэ, наверно, медводдзаяс лыдысь, коді татшӧмсӧ кутін вӧчны. Ловъя музыкасӧ, да? Да. Но, шуам, тайӧ вообще вӧліс медводдза группа, да? Акустические ребята вӧліс сійӧ. Шусьӧ, сійӧ артмис миян вообще дзик куш места вылын, да? Мен, дерт, пыр кӧсйис кутшӧмкӧ ыджыд группа, шуам, электрогитараясӧн, ставъясӧн. Но сійӧ пока эз на вӧв миян. Вӧліс миян кымынкӧ кык ли куим гитара, простӧй, даже без, ну, подключение эз вӧв, простӧй акустическӧй, кутшӧмкӧ гудӧк вӧлі важ. Ме вӧчи кахон, сійӧ ударнӧй инструментыс, ну, простӧй ящик, да? Вот. И пара кымын песня ме гижи челядьыслы, да? Вот «Весна придёт» песнясӧ гижи, сійӧ, по-моему, да, мӧдӧд песня тайӧ коллективыслы вӧлі гижӧма. И вот, и сійӧ вӧліс быттьӧкӧ выльтор, и кутшӧмкӧ, да, шензьӧданатор артмис, и сэк, да, быттьӧкӧ взлёт кутшӧмкӧ миян вӧліс. Раз, ми некытӧн эг вӧвлӧ, и тут раз миян кутшӧмкӧ группа, и быдлаӧ миянӧс корӧны, мен кажитчӧ, быд тӧлысь миянӧс кутшӧмкӧ корисны вӧлі. Или Кулӧмдінӧ ветлім, либӧ Сыктывкарын, да, выступайтны. Вот, вӧліс кад. Ӧні, дерт, а ӧні ведь вежсис тіян ӧні мӧд инструментъяс. Мӧд инструментъяс, да, ӧні быттьӧкӧ ворсам рок дорӧ, да, матынджык. Ага. Но ӧні ме быттьӧкӧ ассьым творчествоыс юки, да, челядьлы творчество, ну, или быттьӧкӧ велӧдчӧм, да, ме найӧс велӧда ворсны простӧй, да, каверъяс. Ну, кутшӧмкӧ рок-каверъяс, либӧ поп-каверъяс, да. И эмӧсь миян, как бы, ыджыдджык челядь, артмӧ 11-й класс, ну, 10-й, 11-й класс, кодъясӧс ме быттьӧкӧ ас дорӧ матысті, и миян накӧд группа, да, и ме накӧд ветла, выступайта быдлаын, ну, кытчӧ корасны. Вот. Миян выйым юалӧм. Александр Чувьюров юасьӧ: кыдзи бӧръян бур гӧлӧса челядьӧс, кыдзи прӧверитны? Бӧрйынысӧ миян возможность абу, миян Вот клипсӧ ми видзӧдім, да, сэтӧн миян сьылӧ Кристина Минке. Сійӧ вӧлі, ну, ме сійӧ эг велӧд сьывнысӧ. Сійӧ раз, и быттьӧкӧ кыськӧ усис миян юр вылӧ, да, сьыліс челядь, ассьыс самородок манера, да. Сьывнысӧ, мен кажитчӧ, челядьсӧ вот медся сьӧкыд, да. Ну, велӧдны сьывнысӧ, мед сійӧ кутшӧмкӧ результат петкӧдліс. Гитара вылын куим-нёль аккорд ворснысӧ, мед сійӧ кутшӧмкӧ эффект вӧліс зритель вылас, сійӧ кокньыджык. А вот сьывнысӧ колӧ оз ӧти во. И сэк меным везитіс, мый мен, ну, локтісны самородокъяс, да, Минке Кристина, Дана Попова, да, сійӧ бӧрынджык локтіс, но сэк везитіс миян и сьылысь челядь мен, ну, локтісны ме дорӧ. Вот. А ачыд сьывнысӧ кыдзи велӧдчин? Челядьдырсянь эд? Ну, ме, код велӧдіс? Наверно, ачым мыйкӧ. Да миян жӧ эз вӧв некутшӧм интернет, нинӧм телевизор вывті кутшӧмкӧ песняяс, да, и то гежӧда мыйкӧ вӧлісны. А сідз ачыд музыка кывзан и перва гусеника сьылан, сэсся ньӧжвылан мыйкӧ ёнджыка, ёнджыка. Ме даже ог и помнит, кор ме первойысьсӧ выступайтлі. Наверно, щас ме висьтала, вӧліс, наверно, ме вӧлі либӧ девятӧй, либӧ восьмӧй классын, ме миян деревняын выступайтлі, 9 май вылын вӧліс кутшӧмкӧ, ну, концерт, и ме сэтӧн первойысь выступайті. Вспомниті, аж пола. Сэк, да, как бы эмоцияясыс локтісны, и ме... Вот челядьлы, да, кодъяс вроде бы окотитӧны мыйкӧ занимайтчыны, но найӧслӧн вот оз на вед быттьӧ на артмы. Вот асьтӧ кӧ вспомнитны, вот колана на эз вӧв вот мам-батьлӧн, рӧдвужлӧн вот сійӧ ошкӧмыс, мед водзӧ тэ сӧвман, вот челядьыслы сійӧ колӧ али оз, или колӧ, или мукӧдъяс тай шуӧны, мый сэтӧн нярзан, вай дугды нин татӧн. Да, ме зэв ыджыд аттьӧ, мый мен эз вӧлі мешайтны, да, сійӧн занимайтчыны, там, музыканас. Ме вӧлі, наверно, лун быд верми пукала, и ӧти сійӧ жӧ бренчита вӧлі гортын. Ме вспомнитны кӧ, да, бать-мам, слава богу, менӧ сійӧс эз пинявны, и даже, ну, и эз вмешивайтчыны, мый сійӧ тоже бур, ну, тэ жӧ ачыд стесняйтчан аслад, ну, мыйкӧ ворсан, вроде бы лёка, и он кӧсйы асьтӧ петкӧдлыны, перва полан зэв ёна. И кор тэн оз мешайтны, и быттьӧкӧ нинӧм оз шуны, да, сійӧ тоже бур. И тэ быттьӧкӧ ачыд перва развивайтчан, развивайтчан, и сэсся коркӧ и петан, гашкӧ, сцена вылӧ. Сьылам. Сьылам. Водзӧ. Да. А ӧні, да, выльджык песня, наверно, сьыла. Миян жӧ вӧліс проект «Современная коми музыка». Да, «Ми котыр», «Ми котыр», да, вӧліс. Сӧвмӧдіс тайӧ проект. Грант. Вот. Ӧні лоас, наверно, премьера песни, да? О, давай, ми татшӧм судьбу радейтам. Щас, лишь бы ме кывъясӧс эг вунӧд. Так, тайӧ песняыс ӧні регыд на петны должен, да? Шусьӧ «Кор сэсся». Неуна расскажитышта, мый тайӧ миян сиӧма ёртъяслы, кодъяс, ну, том дырся ёртъяслы, кодъяскӧд ме зэв гежӧда аддзысьла. Ладно, пробуйте. Неуна лӧньджык, да? Разрядочка лоас. Олӧмыс шоныд да мича, олӧмыс помтӧм да збой. Эн сэтшӧм ме вылӧ видзӧд, вай нӧшта кутышта сой. Кор сэсся аддзысьлам, вай нӧшта ӧти здук, енэжас му вылын сьӧлӧмын би, сьӧлӧмын би. Вай сэсся аддзысьлам, и абу ӧти здук, енэжас му вылын сьӧлӧмын би, сьӧлӧмын би. Тэ меным нӧшта на дона, тэ меным збыль вывса ёрт. Мӧдысьсӧ тэрмасям ёна, вӧчлам кор. Мӧдысьсӧ кор аддзысьлам кор, мӧдысьсӧ кор аддзысьлам кор. Кор сэсся аддзысьлам, вай нӧшта ӧти здук, енэжас му вылын сьӧлӧмын би, сьӧлӧмын би. Вай сэсся аддзысьлам, и абу ӧти здук, енэжас му вылын сьӧлӧмын би, сьӧлӧмын би. Вот. Артмис премьера, да? Но, шуам, мый тайӧ тоже кутшӧмкӧ упрощённая версия, да, артмӧ. Зэв простӧя, да, ме ӧні ӧти гитара вылын, сідзсӧ ӧні петас сійӧ, как бы, шуам, более эстраднӧй, да, аранжировка, зэв дельнӧй песня получитчис мича. И буретш Ксения Таскаева «Ми» котырын веськыдлысьӧс вежысь гижӧ: «Дима, «Союз МИ» корӧ тэнӧ да некымын тіян Помӧсдінса велӧдчысьясӧс арнас Усогорскӧ «Школа блогеров» проектӧ. Кӧсъян, кутшӧм сьылан вылӧ клип колӧ?» Сідзкӧ, позяс сёрнитчыны, чайта, уже эфир бӧрся. Да, вот, клип позьӧ, да, снимайтны либӧ тайӧ песня вылас, коді ӧні петас. Но ӧні, дерт, кутшӧмкӧ представлениеыс тайӧ, мен быттьӧкӧ даже аслым оз и понравитчы, кыдз ме ӧні сійӧс сьылі тайӧ песнясӧ. Но тайӧ, чайта, ми уже сёрнитам эфир бӧрся, сы вӧсна мый миян ещӧ на юалӧмъяс. Елена Хозяинова гижӧ: «Корӧны оз тіянӧс уджавны карса челядькӧд?» Карса челядькӧд оз. Оз корны, эз вӧвны. Эз на корны, да. Но, чайта, эфир бӧрся корасны. И Александр Пивкин гижӧ: «Дима Ижмаса олӧ Помӧсдінын. Кажитчӧма?» Помӧсдіныс? Да. Но во куим либӧ нёль ме, наверно, зэв дыр, но, велалі Помӧсдін дорас. Быттьӧкӧ первасӧ ёна эз даже и кажитчы, да? Но просто вӧліс удж, вӧліс места, кытӧн овны. Вот. Мен вӧлі оз тырмы ю, паськыд ю медым вӧліс. Ми жӧ ижмасаяс, люди реки. Да, да, да. Миян жӧ как бы развлечение, медся главное развлечение. Абу чери кыйны, а рытнас петны, ю вылӧ видзӧдны. И да, юыс выйым паськыд, и быттьӧкӧ сынӧдыс ю вылас уна, и ыджыд простор выйым, да. А Помӧсдінын быттьӧкӧ гӧгӧр вӧр, и юыс оз тырмы вӧлі, мен сійӧ просторыс быр, пиме, корся, кытӧн нӧ юыс. Дима, збыль, миян передача сэтшӧм дженьыд да, окота вӧлі ещӧ тэнӧ кывзыны и кывзыны, сёрнитны и сёрнитны тэкӧд. Но колӧ янсӧдчыны нин, и висьтала аттьӧ, мый тэ волін талун миян передача вылӧ. Чайта, ми уналаысь тайӧ гожӧм даже аддзам тэнӧс фестивальяс вылысь. А ми тані сьылам уджтас тайӧ телевизионнӧй во кежлӧ, янсӧдчи тіянкӧд, уже аддзысям сентябрнас нин, корсьны кутам сьылысь-ворсысьясӧс, и ті тшӧтш вӧзйӧй миянлы татшӧмъяссӧ кӧ тӧданныд. Став бурсӧ, шойччӧй, лоӧй шудаӧн.